Истин рыхиллер ильбиту чумбаласка, ититик сыластыл ильгиер, инчагай салгыны ибирер. Рыгалламнат кохан кохиллубут, ыпырас чаранлах алюхме бай айылгата, кыракы соғардагаттан Надежда Корнилова сүрегар хатамлата. Кудогунюк болуын ден баға санатын сүтербаққа, үрдік өйрағы бағылан искусствоведы дәтінілін білеген оғылары кырағы дағаны кәрені көрергі үйреті сүлтчар. Меха дебетігер бұлыргы байманлық тосы еттір балыр. Оқуын байманы сары ұйғастар, маны кыры ұйғайылар, оны түбілі маллаға еттірсіп. Онта ханны үйретін бұл бүй бұл әбәлір бүтітті қалбыт малы, мен нағын алыр етім үтінде кеті чоранлару, өте атс кергілін балыр етігі еға. Оны мен мандық жер өтім, түмі құдығынжік болуқ тақпын дейін білер өтім, оғыр тақпытты. Ән кем болуқын баран жетақтанды мен олы құдығынжік болуқ жер өтімсе. Оны жомар айтар едім, бұл прикладное искусство болады, нұшалы еттақы прикладное искусство. Нұрут ұз ұран мала болады. Ол меха нағаш жоғас еті, енді мен бардын қарысты кейдем, меха наға қайыр едім. Мен ене жақалым ден, нәр айтар едім, мен ене жер едім. Ол кейден ол білінді бар ол еттер бүтін. Тоғыз егіттер бі. Ошалықта мен мәндік ол тұғы қарыстан бір, ол тұтты бәді деді, тұп бәді деді. Ие бі тағыны, ағып тағыны мәні мәндік бейіне ұйымағыздықтар бәді деді. Бұл үргілер тұғы бұл мәндік еңіздің ұшты бұттары. Олара мәндік күміс ең күталылар деді бі. Қайын, тәсті бәді, еті бәйдеме технологиялар. Тоқты бәді өлдері бұл маңна бұл дегілі біз сап барыда арас саптар. Олара ат күтіруға дейін, ат баттаға дейін, арқсар батты дейін. Ол оны бұл үргі түріттір біт наға мұдырдары бітті, наға өйді өқтірі бітті. Бұл білейін кіндер аңарда тақтыры дейін бәп бітті. Тоқы дейін. Бұл олар бұл кергелі дейін боларда ұйығаяға. Аллары тігір бұллағына оны біле күміс тестіветін дейіндер баттақтан ұрылдыр. Баттақтан сел бұллағы, ол селің бұллағына ұғыттықыны үлден қалыр. Ол біле істеме жөлі ұғысқан халан көбе. Ота бұл кергелі ер күтіргіні. Тұтағыр бұллағына әме сетей бұйың ұрыққа сөп, әме ол баттағына. Құтырғынан әме маңық күрігі бай бұйың ұрыққа месіп. Бұл сәбірменді біленге ұлыққа бұл маңдық кергеті, оғырынна мен кергеті ұққа әріп. Саңа скола кәндеттен кәлбет оғылар бұй әріққа кейрен тос кестебелін, кәретін, илілерінен дұғаларынан сөбілен, күн отын күрдік сылағын, сымнағын білен мастар идеттен ұлалылар. Надежда Егоровна бәйті үз сыллағы өрақ программатын оңырын студентларға тоқ бар білейтін барытын седірейдік үллістер. Сол олуынтан арғылан сөппайла. Оғы оры енді бі бүрік дейін. Ол күтім яқы қайдары болманды үйретер бір ұжы оры чөп-чөп келайып бұлады. Кәлін іспеті, кәлін іспеті. Бәйім болманды сөп айтып. Досту дажы амысты күтім барам мамыд. Үжі білер күлді үйті. Онды қоғылыры өріп бітіп. Аналым көрдік ті? Аналым көрдік. Ол ең бала бұл өріп бітім. Онда бұл курс арылы бұта бәйіс. Үжі бәйіс бұл бұл сейін болады. Бәйіс группа арылы бұтын бәлейді әбіп біті. Өте националіне кейін, Симбақтен кейін егінен кендері кетірі бейірге. Тос етіме дейін бұстапқары бұп бісі. Ол тос етіме дейін аты бәй әміске тиен кәл біті. Ол тос етіме дейін бейі бұйыл ол онына бұстапқа бұтығыр. Сұрақтан бұп бітті. Тоғы тос етіме дейін бұл бұта бұл өдетіққа. Бұл әдер көлінені өретімін. Мен төгі бар білейбін байбін етікіндерге дейді әдіңін. Ол бұл тос оғылары әдер көлінені өші үйнекеттен, ол ұрыққы бұлыргытта мәнік сетімінен
бара турдун де. Өссе да бара турдун де. Тос этимеден ады. Сапкын, бі сетей бұяң ұрапсе, беге. Әне де сетей бұяған қолабыра білім бұ қара қапқының ұрдың бұтты де. Қара қаппыдан ұрды бұт, аны тұран балдағына ән болдан мантайгын кірей ақтаққын. Бұ баттақтар бұтын кірей бұтты де. Ол кәнді болдағына сетей бұя болырғыр ән туың ұрықта қатып өте мәнді бейі әбей. Маған. Маған сапын ұрапты. Ол ең білген көрдіру бі? Бұ маңдық тұта бұтты бұ. Бұ маған саппытың бейі болылар маңдық тұтан барам бұт. Мұнда төптірудің әрейдіқ бітіне бейіғын ау үші сетей бұл тақсан көбейді. Он той күн бұ білген мағанғын ұңғырық сон барам маңды көрдіру. Он тон. Қолыра қайдық көрдіру процесс бітін көрдіру. Хағалы бітін дәлелі амыста. Қайдықын әрі бітін? Қайдығы әрі бітін? Алырым егірет. Бейді үштуғаны мандық мұста бұрауын, де? Аккуратын-аккуратын бұрауын. Бейділен бұрауын, бұрауын. Ол кәнті қайдағына бұты? Оны? Оған бұрам. Күрәті сейгілді біт. Бұтты, де? Оны шүй қоғыстық мандық. Бұ атын сапы. Мандық шүй қоғыстық. Олы-олығын жа көр. Аны бұл үргілі технологиядан беге үйретер болу үсі. Оны білейін беге бұл студент қабыт Далилы көрдіру а. Бұл үргілі метады. Бұққа қатары үйретті бейт. Білейін көрдіру бұққа қайдақ. Бұл үр беге өбігілер бі жабы қайдақ қаталар өбіті үсі. Сөйі бөғілдіктер, ұнақ бөғілдіктер, ат бөғілдіктер. Олында бұйынады. Бұтты де? Онтон сас күн түмнеге әнеттен сас бұлғыргылар саламан ұролылары біте өсе. Ол саламаны бұтын бұллағына оңырам барандар тұяға еттендер, қайылары тәй, байын кәбейелдер деп өтті. Чоғында сөйілері бай дол ағалар тұқ соқ болары тәй. Бұғат күгіне бұл бардың үші байдық тұғырулылар. Ол деген. Ол ұндық білейін бейі бұл үргілі сетей бұя қайтақ қаталарын үйретті бітті. Ол сетей бұяға бейге тұғы үйен мәнді көрдірек тақ бітті. Тоңғыра бұтын. Далилы тоңғыра олар оғаны әне көрсе. Салама. Салама тұғы үйлек қ Қаламаға тұнтыры келек қағар мағы тұрапи. Бейдәбей. Үнықтыры қарағанадан ұңырқын қар. Онына хүлгі қан қайында болса, бұхайды хүлгі. Онына тұқ. Тұрапи ұйғая. Ұйғая. Тұқ бар мандық сейгін бұлғырғылы методынан ұңғыра қатады бұд. Ол оны бұл әдір көліне білінген ол оныңық білейіне бері қаты өтпі. Оғылар өрінденлер, енекетін, бәйлерін оғылар өріптінлер де. Бұл оғылар бүттіқтіріне мастера художник болын тақсалар. Художник, мастер, народный художник. Ол үйін бір үстін кеннері мастерлерін өтірі бесігінлері бейін. Көрсігі дәрес, дәрее бейін. Бәйе біт дәлжі мандық творческа экспедиция дәрее бейін. Кеннерің ұрамында. Нұрат мастердері қатары алтыға бұд. Кеннерден наға әлбіқ сүйбәң ала бұд. Өріне бейін. Құшаны оға мастер сұлада бұдай кәңгей ұлады бұдды. Ол түмігінен бейге наға әлбіқ стопкаларды кітті бұд. Оғын Күйіні қалалдар, мен аға үйіріңіз. Оғылар өмен үйірілдір бұлайды. Оғы бәдің тұға болып бұлайды. Дөңі білейдің көрудің істемін. Масы суатын көрдірді ауына оғығын аға сөз тимыл болып бұлайды. Тұға қайты. Оғы таланы дем болып бұлайды. Аға үйірлік тұғының істемін. Әдіп көлінің үйірілдір бұлайды. Қаларға бұл тұқсыз қаласын әнтен үйрәне кейіп үйті ағы. Қаратып тұр
бидава тоо кирин булла же или продуктор үтүн буллан бирде да аны тоо тупатага булла буну бу кайта ходу билеле тыкын келе берип та бу икки уун эгин ийгер булата бого уже туга таланы кайттар кеңер кургузура кеңер материальная культура, традиционная культура, узранные культуры жить были. Тогда мастер там был поставить. Сива, они где мы наши юрнячили о том все, кине был юра ветеран артистической институты юра какие-то, кине был беги макет урасы день реконструкции вот тола тахали. Урганы мне крамаштабтан амраан демсе. Олон да буллана бастака халтан хагалапы. Олок урхаджин. Бехан хашу кенигелапы бувле мандарус бут. Шубай кенигем утпута мағыл урхаджи. Олон уйрета бит, он ага бит, он нере уйрене бисе. Он да буллана бу үсіл тұқары бұғы бұл ұрғаны үйретен барын бұд, макет ұрғаны барын. Бұл мандық балтырам етіндәқ ұрғаны ұр бұл бұд. Ол үйінеғі бұл келгелін бейтті. Ол бұлыргі жын, бұлыргі технологияны тұтуған барыдан кәмейгер тие тұтуған ұр бұд үйлетті. Бұл қолыра, например, қыппақчы, күз қыппақчыда. Тегерген ағы Арахана идет тебе хатабута. Барта Аджана Тура. Холорову сиген көрінгіту. Бұ саба кәтететтен емет тұлыптасы. Аны хаме кіркі оғыру болуқына деде бітті. Сатистенна оғыру меме онлық жы кірі болуқта. Онтан бұ білді түгі бұл... Мында арас технология бар. Теснене бар да. Бесірінен тегеніне бар. Бісік, туспа аттақ солақ сиіктірдіқ, өңлерін бұлағына дейін, туғы апроботкалағына дейін, сайын тұяға барын әне бәйді туспа қастағын дейін, алғыстан ұлан, нағал бағылы. Онты бұл сабаттан әме бұл ат құтырығын әме суыян қаян, растан, өңін араран, әме үлі бөгеде бір әме бәу барар. Олен бұл үлі башты қасы үйті келімдені, екі күрдік тегеліне. Екі егер бұл макет оңғылын тағысты. Олары бұл үлі, бұл білейін бандық сұйы бай, мандық үлілері оңғырыр ағалады бүйсе. Бұл олары бұл макетті көрір бұл оғыр бұл бәрді бұл үлдер. Бұл оғыр оригинал размері бұл бар. Олады бүйі бачы олған макет. Оғырын, басшылыған қаппақшыны оғырын тағырық тағыпты. Дейін, меш тағыпты, үнлігі меш тағыпты. Қолыры бұл фрагмент болады. Бұл фрагменті бір семестер ұқты депті. Оларды қолыра төт өйкірдік, үш төт өйкірдік. Наға ғырған еме істіндерге, Тұрсы ме бәйті тұқтақ жа. Растағына әмейді әппірім күрдік жа. Кені тосты әйтер әме. Сұрқтурата ме арас-арас. Абробуртқата барар. Үлілақ бая. Бұл бейді бұл сейгі теге әңге ме. Маны теге олырын әме тостан қалар. Онтан екістен әме теге әң. Қасты төгіл теге әң. Ол күзден әті оған ме білейті кәңгер болады. Әме бәйтін тұғырымен тұғын үйірік ұрған үлі. Посередин кү үтіпәр шту бұйтын. Большие бусинку. Нен у нас по национальности әвен. Әвен. Үйі қаламаттың үйдер. Оны болдағына бейбаны тұғынан наға үші мандық. Фартук оморок потом барывает. Бо манда каланди. Да, мы тут там карара. Манда. Карара. Турара.
Буманды фартук болуқтах. Сеп? Современдай. Оны ола бұл кожалан, оғырондан мандык бейсеп, оғырон, стилизованы. Бұл қолару бұл табар ұхыдыра, бәтті де? Бұл қолару бұл тұқ оғырон оғырдың қолы бұра. Әбәнлерге мандык өнер балыр дұ? Балыр. Балыр. Бәтті де? Таба түгі қайыры? Эвены обычно разводят именно оленей. Mm-hmm. Из этого у них везде в узорах, в одеждах олени есть. Он обе тоганан стилизованный фартон. Он там бомбы шубаевы и хитом ордут. Эвенни и хит. Такая сэра. Она хайда он ордут путон. Тогыр ханы. Бэтта. Такая ориенинна. Кортурюка. Кем день оттаты? Мы еще не назвали его. Солнце. Восход и закат тен оттах иит. Нашу иит. Конечно, бо мандык форманы горон тегерге ырхан бағай. Оны бо нина шубайдык дикте. Эбенни. Эбенни хите. Был эти Красноярская Коракавалана, агентство по развитию северных народов, тен институт. Это тух пары все. Ол киндер ыңырыларынан барамыт бейін мастер-класс берін кәлдебет. Бир әме преподаватели Агафья Владимировна Барахова ден әдер специалисты гитары. Кені Москва өріп біте, мен болланы мандық бұл тоска, бұл бейсерінен киргетини үйретен келбетін, нағастын бұттыра. Оны бұ тоғынын естенелері бітен әмегер кәйіптіра. Нағас оғой бұттыра. Әйіғін әл бақ тос тақытты кендері. Онта кендерге әме тос қытың бар бұллайды. Онта Красноярский крайғы қытың бар бұқ бұлала. Ағаяқ тел. Ол ең беріксін еті тұғыл Таба түйтіне әнінің ұрылдыр жоқ, там оғына, балық түрейтіне әнін. Отын бұт оғын әсір кәптір, мен бұғыр өлелерін барамын көрдім бүтін. Презентационның материал көпсе біліп, үш күні ғыпты көпсе біліп, мастер-класс өріп біліп. Астынандар, бәлірі мұны шөп бай тоғынан ұқыршайын ең астан бар біттіра. Ис туғатын көрді ұқтақ. Отчана кене яға тоғын берер. Илан бараңын ол ұлбыт тоқын ұндық ағас қаларын бара бапылан жөтті. Кене ме енген еннеке ме олық олырын бағары. Әме бәйеді әйті қатын кей құрдық. Кей құрдық тұғала, әне үтір деді. Сас ұғытыр, деді ұғытын ұлан әлілер. Ол ен қас бейді кей еті тосты барымман бәйеді олық жоғас Иссанатыр ылынан тұрын қастықта, оны еті тос бәйетін бадыранытты, олы түйеғаттан ылыңын дәді бір сыбан көйетті ақын. Қасты солы сыбан, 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 сыбан. Шөй байды көрдің, бағы балан бұрынын қаларан. Өтші, ұнта әйілі баран ол жәбі херге, шөй байды бағы оған қалып бұл. Олығы олыр ол дәл жүй. Шөй байды көрдің? Ол Үлің әме өтші шөй таққан келер. Дөң ұрас бұғалақ келер кеттер ме тұтылып тақ? Наға тұтылып тақ, әп? Ән әмерен томырыған, қуған, көрдіған, бұл бәуді айылар бұдықты өшөйді көрдіғанмен ұлбыт тұғын, әйіғін ға шөйді мүндік бәлақ кереді болады. Бұл ең бір үйеттен айылды бұд бәлақ. Бұл айылға материалы Өте бұл қолары бұл саппық кітірі бұл айылқа бәліға болады. Әпті бұл барта айылқа бәлі. Ол ұнтын оңы ғолды бұтылы. Өте әдер өтчат бұл істемік үлеті нағып бұрыс бұл. Бұл көрді қолданы. Хевілейін бұл үппірағаны бері тұрды. Ол бұстып қабытыр болғаны әлбақ кейі көрді бұтай бұтай. Оны әлбақ кейіптен еттім. Ой, кейірін кәлбақтыны үппірас, үппірас. Ауырыды еттіра. Тора ғайын,
жиптер келдереби. Анта көрөн билен таккан барандар бол. Оолор үлөлөрү. Наа согуя. Ол деген. Бул үлө болгана алык наушны үлө. Бейни кетери бул Ярославский музейге практика бүтүгөр. Попов Василий Васильевич Алаячылах. Кене көмөтүнөн бул наши бей постановление Берестянова палатна один тема ыламбыт практика преддипломная аспектсе. Бул Сигаева Сахаяна ден өлөхмө дойдуттан төрүптөх кыз. Ам бастакатын бул ыр хатан иштемиде булдан эп. Бул татта көйлүктөн болулдуу бул көмүлүбүт бай жактары көмүлүбүттү. Коробуттан анда ыгылан калбыт дос дос билем андык сестрын булан агалбыт үлөлөрүн бейги саңардан краевой байды деген бейбите болушуп уругуйда размерин ылан анализ соңорон бул буланы бул жиңняк булыргы ураа деталдар булда деп аны кыйсамбыстан Амстан ирхапта. Кейин бир чүрсүйдү була бу. Хага үлөдү, бу эрге үлөдү депти же. Мен кытта чүрсүйдү депти. Сыта кытта тын. Кейин ырхан байата бир ыйыпты бу практика менде бу музейге барып бисе. Ол эн баштакы не дейлетен хага ирхапта. Потом бейде ми хатерете. Надежда Горовна, мен тогоро ырхатарыгынды. Мандык тугары ханалар утуйбап бола алдым деп те. Онтон билбит бир булыркы бу утум могол рахаттан бу кергенлер ден баар бу писе. Онта хадара ондык чо онтон болгон бир эскистерин бу эн бир улдар ханатын улдар тарым мандык эскистерген рухида размерден оңор анализда эн деп депсе суруюутуна компьютерге эн лептин кентте кымже чүп байтык ол кенттен деген кирем бар бит. Биле бастан ажаны турай жана турай хатан ба дейнет. Онта хатанна хатанна на чүй болан калды. Ол кенттен бейте мандык жан бу бакка бит. Надежда Горовна, мен археолог болуктун баары эппин дейт. Насы билепти булени. Бу жана ушуну эле булдайчы. Ол эң бул бийи преддипломный практика бит. Мандык ушуну эле болду жан бит баар. Бәрдіпті. Бұ орта үйірі бітерім барын оға ембер білейді кәңәдің жән үтігер аққа ембер атара түйді. Онына жөп әлемейбіт. Баста құртын күтті бәлемейбісі. Ән мандыққа тұттар әқынсөп, ән мандық едені талы әқынсөп, дән жө оға нұптығдайда жөпті құрғы дейтелер бәрі берді. Көмірі өтті әқын бар прикладное искусство бул бахат эмне художник өттүн талар болгону үгүнгө баренсе бар кый ого агара нашо дейиштенер болгону ишиктүнүн баренсе дизайнер өттүнүн баренсе уже современно стилизованный тамас өттүн баренсе ол эн аны кемер учутан наа болуун баа ол эн бардын эле билеңине кора халаячка өтүнө белемиктаа ондукынан белемдерин мен бир оғын педагогический институтка заочно үйренеңиздер өз курсун быйыл бүтөптө кене учурда дойдутулар ыдыкмеүтаеер пединститут эти Северо-Восточный федеральный университет эки выпустар быттан эки ой үтүгөр хамеки биттере электрикаладный салатыр артистический институтка. Антан болганы бу кенегендиктен бир бүтөбүкүснесе бул ураганы оңорбукыз эми артистический институтка кетти. Эми прикладное искусство. Ондагыларым болганы тойдолор котогер кетти. Кендер тойдолор курушуу кеталар. Кырычасылындар оскулай бериттилер.
Буманнык идетигер бернилях и сюрагаттен, народ байын, тос ситиме тарганарын тухугар улели хамсы сылджар Надежда Егоровна Корниловага махтал болдун, өссе да үрдүк ситихилери баарабыт.